بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دوكا ينغاليك ko fani min donin te daga islamiyya la ko yala ko fere be daga wa o fano be tlanga da tlanga rofla fani do be o donin te daga fese ani a donin te daga la halasila o fani suya manga ka fere ina fo ni fani min labena ka bolle bolola walma wulu golo o fani donin te daga nyasima o fani suya manga ka fere walma fani do labena ka ke jereke ka ke hariru ye cewo ba dun labena ka ke cewo ka dun fani ye muso to fani suya dona ani o kara suya dona o fani suya fana o fere te daga fani mobe ni o donin te daga la halasila ate daga mo ye yo fani suya fere ni ko fere be jurumu soro warin be kele bolo warbe ke harami halalate ga fani min be na donin be daga yoro do ate daga yoro do ina fo muso ka lafani a donin be daga yoro do a donin te daga yoro do a donin be daga a cenya koro a donin be daga lawati la bal ake ka do a cenya koro no ka da ceye o kanoni lo baraji bola da ko kala koso nga ake ko suya do cewre nya koro o te daga na kala o ye ka fo a donin be daga yoro do a donin te daga yoro do flelle beke mo min be nana saibolo ni ka lon ka fo abina na min sambolo ni amani san kogore kama fo ka ta dun yoro la amman ka do yoro mina kana firama abina na fani min sane bolo ni nin fani nin chatika amani san kogore kama fo ka ta do chegoro nyagora manga ka do mu nyagoro ikana firama ni kolo ganna so ima lo ita kalama ikana manyinika ite mo min ta kalama ikolo manyinika kebeta ni ndomi madama adoni be daga yoro do iba fere ama abo jola fana ni ka longa fo mimina ta do yoro la kan ka do yoro mina iba fere ma kuma shamanto la o misalo do mi osomi ni hijabu ba bolo abe hijabu tala ni ko suya ye abe fani do sanami la fani ni sokono fani ashaman ko na tana tani do kana ma bina ta do yoro la ni do ni ka kan yoro mina iba fere ama kama soro aba dona yoro la yoro minte ala sosoye na ka do yoro togola konya tobe onya kelema fani re kelento ye ni momina na fendo sa ibolo fento ko akenya do bo la daga ni akenya do bo la daga ni te ikalon ka fo mimina na sane bolo ni krekere bolo ma mena tanin ke ka alla le soso krekere bolo me kana firama ngani molo iba firama walma ni fana ka lon ka fo atena ta alla soso na iba firi ama madama alla barabe nya alla barabe daga fando fe an yoro dola ga femu be ni o labarate daga nyasima walma islamiya kan ben ka bo firo ma kana son uluguma wallahu ta'ala a'lam. Doka ni galike ko ka seli debarder la ko kitibe chodi adamade ni be fa ka seli ikan ka Allah be sellam man sami ni wi Allah ta'ala umma sabunya kan ga ke idusula umma sakanu kan ga ke idusula o sababu ya koson yefani do fani mi na kan yefani do fani mi islam ya be so amana da fani lo Allah ta'ala kan la sola ya bani adam khudhu zinatakum inda kulli masjid adamado ayaka masruta misri kelen be fanfela la ani seliro kelen be la ni be faka seli yeseli la halala min kan wala be seli baraji dafa ani wala be seli lanya yala ika mo bunya ta no tigla mo ke invité ebe songa debader do kata lo tigla mo nyefewa sigata la ni ko ke hakli mo be jigila o balon ka fo fanin do yoro ten yoro sugu yayi
ira ka do min ɲɛfɔ ye a b'a ye k'a fɔ k'i k'ale dɔgɔya a b'a ye k'a fɔ i m'a bonya o ye adamadenw yɛrɛ ka faamuyali ye i bɛ sɔn ɲɛ jumɛn ma k'i lɔ Alahu Taala ɲɛfɛ ni fani ye fani min Alahu yɛrɛ ka landa borila kan k'a fɔ k'a man kan ka don yɔrɔ la bonya kan ka kɛ yɔrɔ min na ni k'o faamuya an b'a f'i ɲɛna silamɛ kan k'a ka fani kɔrɔsi ani a kan ka lahala jateminɛ a bɛ seli kɛ lahala min na n'a bɛ seli kɛ fani mun la nka ni mɔgɔ min selila n'a ye an t'a fɔ k'a ka seli tiɲɛna k'a bɛn a ma ni mɔgɔ min ka seli kɛ n'a ye an t'a fɔ o tigilamɔgɔ ka seli tiɲɛna ka bɛn débardeur ma n'a y'a sɔrɔ mankutu bɛrɛ t'a la min bɛ seli tiɲɛ wallahu ta'ala alam dɔ ka ɲininkali kɛ ko seli kan ka kɛ su ka ɲɛ jumɛn ma ni masala ni silamɛw mako b'a la kosɛbɛ kamasɔrɔ fɛn do a bɛ taga ni segin ka caya ani mɔgɔ mako b'a kiti lɔnni na o de kɔsɔn Sheikh Al-Albani rahimahullah ale ka kitabu dɔ kɛrɛkɛrɛ sukoya koɲɛw la a ko ma ko ahkamu al-janais a ko sukoya kitu mun den b'a la ka daminɛ bana waati ma fo ka taa se saya ma ani ko min yɛrɛ bɛ saya kɔfɛ ni o y'a bilasira ka taa kaburu la ni min bɛ o ni ɲɔgɔn cɛ kuma la o caman ka kitabu tɔgɔ kɔnɔ kosɔn ma ɲini karankɛlaw fɛ o ye jija ka kitabu tɔgɔ karan nafa caman de b'a la a kuma la kiti mun ka kitabu kɔnɔ o ye seli kɛli ye su fana kan ka kiti caman ɲɛfɔ a kɔnɔ o yɔrɔ la ye o kiti dɔ ye min ye i y'a lɔn k'a fɔ ka seli silama su kan diyagoya lo nka diyagoya min lo a tɛ ɲini silama kelen kelen bɛɛ fɛ k'a ye seli a kan ni silama dɔw sɔrɔla ka seli a kan o bɛ wasa kɛ hali n'a y'a sɔrɔ bɛɛ ma seli a kan a bɛ fɔ o suguya de ma ko fardu kifaya silamɛya kiti dɔw bɛ yen o kɛ bɛ ɲini silama kelen kelen bɛɛ fɛ nka dɔw bɛ yen ni jama dɔw k'o kɛ a kiti bɛ wuli ka bɔ tɔw kan m'u ka kɛ olu bɛ baraji sɔrɔ m'u ma kɛ olu tɛ jurumu sɔrɔ ka seli su kan o fana kiti b'o ɲɛ de ma ciden ka waati la sallallahu alaihi wasallam cɛ dɔ fatula ciden ko sahabaw ma sallu ala sahibikum ko a ye taa seli a ye den ɲɔgɔn cɛ kan ciden yɛrɛ ma seli a kan sallallahu alaihi wasallam a ko sahabaw ma k'a ye taa seli a kan nin cɛ nin fatula k'o to Khaybar kɛlɛ yɔrɔ la o kɛ min kɛla sahabaw o dusu kasila ani o ɲɛdaw yɛlɛmala mun de kosɔn ciden ma sɔn ka seli a kan sallallahu alaihi wasallam ciden ko ma ko ye taa seli a kan ciden ka lankɛnɛmaya o ye a ko inna sahibakum ghalla fi sabilillah a ko a ye ka cɛ ni a n'a ye den ɲɔgɔn cɛ ni k'a ye taa seli min kan a ka nafolo dɔ namara jihadu sira kan o tola jihadu kɛ yɔrɔ la nafolo min sɔrɔla yan'a tilancɛ ale ka dɔ t'a la tilanni maso ma sahabaw o kɔsɛnna ka taa cɛ ka minan fila fatuni kɔfɛ o tala sɔrɔ a ka kɔnɔkisɛnin dɔ ta a valeur tɛ tɛmɛ dirhamu 2 kan o kɔsɔn ciden sallallahu alaihi wasallam a k'i ban seliko ma cɛ tɔgɔ kan mais a ko sahabaw ma ko ye sela kan an b'a lɔn la k'a fɔ diyagoya tɛ k'a fɔ ko bɛɛ ye seli su kan ɲɔgɔn fɛ ni mɔgɔ sɔrɔla ka sela kan o bɛ wasa kɛ nin fana b'a yira k'a fɔ adamaden kan k'i janto lanaya fɛnw la i ta tɛ fɛn min ye kana ta n'o tɛ kɔngɔ b'a kɔfɛ kiyamalon na o tuma n'i k'a faamuya i b'a lɔn la k'a fɔ ka seli su kan diyagoya lo nka a tɛ diyagoya bɛɛ kan bɛɛ ye sela kan nka mɔgɔ dɔw bɛ yen seli tɛ k'olu ma diyagoya ye ani ka seli olu kan o fana tɛ kɛ diyagoya ye o mɔgɔ dɔ ye min ye o de ye denmisɛnnin ye ni denmisɛnnin fatula denmisɛn min n'a ma balogoya seli kɛli a kan o tɛ kɛ diyagoya ye nka seli bɛ se ka k'a kan bali ka seli a kan o kanuni o ka ɲi nka ka seli k'a kan o tɛ kɛ diyagoya ye kamasɔrɔ ciden sallallahu alaihi wasallam a dencɛ min tun bɛ ko Ibrahim radiyallahu ta'ala an o fatula ka si to karo 18 o kɔrɔ min ye san 1 ani karo 6 an ba Aisha radiyallahu ta'ala anha a ka yira ko ciden ma seli a kan sallallahu alaihi wasallam i n'a fɔ Abu Dawuda ka lakale ɲɛma ni mɔgɔ wɛrɛw
o b'a yira k'a fɔ ko seli tɛ kɛ o kan diyagoya ye nka a bɛ daga bɛ sela kan a bɛ daga seli bɛ kɛ denmisɛnnin kan an b'a Aisha radiyallahu ta'ala anha ale ka lakali k'a fɔ o tiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi sabi min sibyan al-ansar fa salla alayhi a ko lon dɔ ciden sallallahu alaihi wasallam o nana ma ni denmisɛnnin dɔ ye madinakaw tun do madinakaw nan'o dennin dɔ ye denmisɛnnin la ma balagoya ciden selila kan sallallahu alaihi wasallam o tuma fɛ i bɛ se ka seli mɔgɔ kan hali n'a sɔrɔ ma balagoya bal hali n'a sɔrɔ a fatula a sɔrɔlon seli bɛ se ka kɛ o kan a dɔ fana ye min ye seli tɛ kɛ min ka diyagoya bolo ma bal seli tɛ kɛ min kan o ye shahidu feere ye ni mɔgɔ fatula jihadu kɛyɔrɔ la ala ka sira kan kɛcogo la silamɛya ka laɲini ɲami ma o tigilamɔgɔ fana seli tɛ kɛ o kan kama sɔrɔ ciden sallallahu alaihi wasallam mɔgɔ mun fatula Uhudu la a ma seli olu kan nka o ta yira k'a ko seli tɛ daga a kan an bɛ kuma la a diyagoya fan de kan a tɛ diyagoya seli ye kɛ denmisɛnnin kan denmisɛnnin ma balagoya a fana tɛ diyagoya seli ye kɛ shahidu feere kan a b'o ɲɛma fana ni muso yɛrɛ kɔnɔ tiɲɛna ka taa sɔrɔ den si tɛmɛna karo 4 kan seli bɛ se ka kɛ o fana kan kama sɔrɔ a kɛla mɔgɔ ye hadisa ka yira k'a fɔ ko ni mɔgɔ tɛmɛna karo 4 kan ko ni bɛ fɛ a la ni mɔgɔ min sɔrɔla o kɔfɛ an b'o tigilamɔgɔ jate k'a fɔ ni tun fɛla la ni bɔla le ni fɛla ni ma fɛ o ye dɔgɔya n'o tɛ se k'o lɔn nka madama karo 4 kɔfɛ ni bɛ fɛla i n'a fɔ jiden ko yira ɲɛ sallallahu alaihi wasallam an b'a jate k'a fɔ ko ni tun fɛla la an fana b'a jate adamaden a kɛla adamaden dafani ye o tuma ni den min ni kɔnɔ min tiɲɛna ka taa sɔrɔ adamadenya sawura dafala la a sela karo 4 ma seli bɛ se ka kɛ o fana kan nka seli le tɛ k'a kan diyagoya ye shahidu feere fana b'o ɲɛma seli bɛ se k'a k'a kan nka seli tɛ kɛ diyagoya ye a kan n'a ma sela kan basi foyi t'a la n'a yɛrɛ fana selila kan o tɛ kɛ basi ye ciden ka waati la sallallahu alaihi wasallam i n'a fɔ imam Nasa'i rahimahullah ale ka lakali ɲɛma dɔ tugula kɔ a donni kɔfɛ silamɛya la tuma na minɛ o sela kɛlɛkɛyɔrɔ la yen a ka yɛrɛ di kɛlɛ ma Alahu taala ka fatula ciden sallallahu alaihi wasallam a ka kasange ka ban fana ka seli a kan o b'a yira k'a fɔ mɔgɔ bɛ se ka seli shahidu feere fana kan nka seli a kan o tɛ diyagoya ye ni mɔgɔ mun fana sala ala sɔsɔ kan mun lɔn bɛ ala sɔsɔ ma madama o ma kɛ filankafo ye o fana ma kɛ kafiri ye seli bɛ se ka kɛ olu kan i n'a fɔ ni jɛnɛyakɛla sala walima dɔlɔmina sala walima riba donbaga sala mun lɔn bɛ ala sɔsɔ ma kosɛbɛ madama ma filankafoya kɛ a ma lɔn filankafoya ma fana ma lɔn kafiriya ma a ma lɔn ko kɛli ma min b'a kɛ kafiri ye seli bɛ se ka kɛ ninnu bɛɛ kan nka lɔnnibagaw ka yira k'a fɔ dugu ɲɛmɔgɔw ani limambabaw ani karamɔgɔbabaw k'olu man kan ka seli a kan kamasɔrɔ olu selibaliya a kan o bɛ kɛ sababu ye tɔw bɛ tuubi ka taa Alahu taala ma mun b'a ka sira ɲɔgɔn kan i n'a fɔ yɔrɔ dɔw la n'a fɔra ko limamba ma seli karisa kan ka sababuya k'a ka dɔlɔmi ye ka sababuya k'a ka jɛnɛya ye o bɛ kɛ sababu ye mun b'a ka sira ɲɔgɔn kan olu fana o bɛ kɛ sababu ye ka tuubi sila don olu kɔrɔ o bɛ dɔlɔmin dabila o bɛ sonyani dabila o n'o ɲɔgɔnnaw o kosɔn basi t'a la k'a fɔ limamu tɛ seli olu kan i n'a fɔ dɔw ka jɛnɛya kɛ a jigin waati a sala o sila kan seli bɛ k'a kan nka a bɛ fɔ mɔgɔkɔrɔba ɲɛna dugu kɔnɔ limamu ani karamɔgɔbabaw olu kana seli a kan o t'a yira k'a fɔ n'o selila kan ko haramu don nka o bɛ kɛla le mɔgɔ kɛni diyagoya ala sɔsɔ la ɲami ma ani mɔgɔ kana kɛ kojugu kɛbaga ye ɲami ma ani o fana ye kɛ sababu ye o bɛ kɔsin Alahu taala ma ni ma sela kan i ka dugawu kɛ i ni Alahu taala cɛla la basi t'a la i bɛ se k'i ban ka sela ka jama yakɔrɔlen min ye limamuba ye nka i bɛ se ka dugawu kɛ a ye i ni Alahu taala cɛla la Al-Imam Ahmad rahimahullah a ka lakali k'a fɔ ciden sallallahu alaihi wasallam a tun kɛra tuma dɔ la ni o nana ni su ye ka taa sɔrɔ a ma mɔgɔ min lɔn a bɛ ɲininkali k'a ka koɲa la ni hɛrɛ fɔla ka ko la bɛ sela kan wa in uthni alayhi ghayra dhalik qala li ahliha sha'nukum biha nka n dɔgɔra fɔla ka ko la min tɛ hɛrɛ ye ciden sallallahu alaihi wasallam a b'a ka koɲa to ala mɔgɔw bolo mɔgɔ bɛ sela kan nka ale yɛrɛ tɛ sela kan dɔw k'o kɛ dalilu ye k'a fɔ ko mɔgɔkɔrɔba tɛ selila ni mɔgɔ suguya kan a b'o ɲɛ kelen ma fana ni mɔgɔ min fatula ka taa sɔrɔ mɔgɔ ma sela kan n'a y'a sɔrɔ a tigilamɔgɔ kaburu ka surun a bɛ se ka taa kaburu kan ka taa sela kan ye
walma mɔgɔ dɔ selila kan ka limam ma sela kan basi tara limam bɛ se ka mɔgɔ dɔ fara a yɛrɛ kan ka taa sela kan o ye tumana min na n'a suturani kɛ kura ciden sallallahu alaihi wasallam a ka waati la mɔgɔ dɔ fatula muso dɔ fatula ka waati la o ka sutura ma fa ɲɛna o selila kan ciden ka ko ɲini ka sallallahu alaihi wasallam o k'a ma ko a fatula waati la an tun tɛ fɛ k'i degun ciden ka ɲininkali ka kaburu bɛ yɔrɔ min na o k'o yira la a ka mɔgɔ dɔ fara a yɛrɛ kan a taara su seli kɛ a kan o b'a yira k'a fɔ ni mɔgɔ min su donna ka taa sɔrɔ seli ma k'a tigilamɔgɔ kan a su donni kura seli bɛ se k'a k'a kan ka to kaburu kɔnɔ ye walima limamu ma seli a kan a dogona limamu ma walima limamu ma ɲa sɔrɔ ka seli a kan a bɛ se ka taa seli a kan o yɔrɔ la ye ani a kɔmɔgɔ dɔw madama a suturani kura lo nka n'a y'a sɔrɔ a tigilamɔgɔ sala yɔrɔ la mɔgɔ ma seli a kan yɔrɔ min na kaburu fana yɔrɔ ka jan kaburu tɛ se ka lasɔrɔ seli bɛ k'a kan a ye fɔ ma ko solatul ghaib o seli bɛ kɛla kan o ye diyagoya de ko jama bɛɛ y'a kɛ mɔgɔ dɔ bɛ se ka kɛ i n'a fɔ ciden ka waati la sallallahu alaihi wasallam habasha ɲɛmɔgɔ ni o ye najashi ye ni a bɛ fɔla ma ko Ethiopie o ɲɛmɔgɔ fatula ciden ka waati la sallallahu alaihi wasallam nka a ma kɛ mɔgɔw cɛma ye mun b'a ka silamɛya kalama ani ka seli a kan silamɛya seli cogo la ciden ko sahabaw ma sallallahu alaihi wasallam inna akhan lakum qad mata al-yawm Abdullah Salih bighayri ardikum faqumu fasallu alayhi ciden ko ma sallallahu alaihi wasallam kai baden do fatula bi ala ka jɔɲuman dɔ la fatula bi nga a ma fatu ay ka dugukolo kan kɔrɔ min a fatula yɔrɔ wɛrɛ k'a ye wuli ka sela kan ana riwaya dɔ la istaghfiru li akhikum k'a ye kafara ɲini kɛ a ye balimacɛ ye o ni ciden wulila sallallahu alaihi wasallam fa kharaja bihim ila al-musalla ciden bɛ seli su kan yɔrɔ min na sallallahu alaihi wasallam o wulila ka taa o yɔrɔ la ye ciden bɛ seli su kan ɲɛ min ma sallallahu alaihi wasallam a selila nin cɛ nin ka o ɲɛ kelen ma ciden lɔla ɲɛfɛ sahabaw lɔla kɔfɛ a ka kibaru naani fili ka seli a tigilamɔgɔ kan lɔnnibagaw k'o kɛ dalilu ye k'a fɔ ni silama dɔ fatula seli ma kɛ a kan a ye don ta kaburu la sɔrɔ a bɛ se ka seli a kan kɔfɛ a ye fɔ ma ko solatul ghaib o misali dɔ fana ye min ye ala k'an kisi ni jɛgɛ ka dɔ dun walima dɔ tola ji la walima dɔ tunna kungo kɔnɔ ɲama sɔrɔ a ka ko ma n'a a gbiliyala hakili ma k'a fɔ k'a sala solatul ghaib bɛ se ka kɛ nin bɛɛ kan an b'a lɔn na k'a fɔ min ye sunna ye o le k'a fɔ ni mɔgɔ dɔ sala yɔrɔ dɔ seli ma kɛ mɔgɔ min kan seli bɛ kɛ o tigilamɔgɔ kan solatul ghaib la seli bɛ k'a kan i n'a fɔ a bɛ seli su kan ɲama su min b'a ɲɛkɔrɔ a bɛ ɲɛsin kɔrɔ ma ka seli a kan o kɛcogo la nka min ye sababu ye nin masala la ni mɔgɔ min fatula fan gbɛrɛ fɛ mɔgɔw selila kan o yɔrɔ tɔgɔ la ye seli tɛ kɛ o tigilamɔgɔ kan tugun kamasɔrɔ sahabaw tun ma kɛ o kɛbaga ye ciden sallallahu alaihi wasallam a fana m'o kɛ mɔgɔw la k'a fɔ ni min fatula jihadu la a bɛ seli a kan ka taa sɔrɔ a tigi tɛ yen walima ni min fatula dɔw wɛrɛ a bɛ seli a kan a ka nin kɛ min na o ye najashi ye ka yira fana k'a fɔ k'a fatula dugu la min da ye k'a dugu ye dɔnnibagaw ka yira k'a fɔ k'a tun b'a ka silamɛya dugu na mɔgɔw ma k'a ka silamɛya kalama o kosɔn ciden selila kan sallallahu alaihi wasallam dɔnnibaga dɔ yɛrɛ ka yira k'a fɔ ko nin kɛrɛkɛrɛn don najashi la k'a tɛ daga ka seli mɔgɔ wɛrɛ ka nin kɛcogo la hali n'a sɔrɔ seli ma k'a tigi kan nka o tɛ sababa ye min ye sababa ye k'o f'i ɲɛna dɔw yɛrɛ fana ka yira k'a fɔ k'i bɛ se ka seli bɛɛ kan hali n'a sɔrɔ selikɛla tigilamɔgɔ kan ka nin fana ka dalilu ye nin tɛ se ka kɛ o dalilu ye kamasɔrɔ ciden selila mɔgɔ min kan sallallahu alaihi wasallam seli ma kɛ o tigilamɔgɔ kan n'i ka jate minɛ sahabaw ka waati la mɔgɔ ɲuman caman fatula i n'a fɔ Abubakar fatula radiyallahu ta'ala an o m'a fɔ dugumɔgɔ bɛɛ ɲɛna ko bɛɛ sela ka i ka misiri kɔnɔ walima kinda bɛɛ la bɛɛ sela ka o ma kɛ Umaru fatula o ɲɔgɔn ma kɛ Usman fatula o ɲɔgɔn ma kɛ Ali fatula o ɲɔgɔn ma kɛ su bɛ yɔrɔ min la o mɔgɔw bɛ seli o kan mɛ k'a fɔ ko k'a lase dugu yɔrɔ bɛɛ walima jamana fan bɛɛ fɛ ko ka solatul ghaib kɛ sahabaw ma kɛ o kɛbaga ye min fana cɛ ka jugu ka tɛmɛ o kan o ye ka seli su siaman kan dugu siaman na o kɔrɔ bɛ di ni mɔgɔ dɔ fatula dugu dɔ la ka tigilamɔgɔ ta ka taa n'a ye dugu wɛrɛ ka taa su don ye o man kan ka kɛ kamasɔrɔ ciden sallallahu alaihi wasallam a k'an lasu sogoya kɛla k'a la teriya o sogoya kɛ k'a la teriya o b'a to su fatula yɔrɔ min na madama bɛ se ka sutura ye sutura o le sunna ye ka su déplacer ka bɔ jamana dɔ ka taa jamana wɛrɛ
kata so abola jamana na sube se ka doyote ciden tagabolo ye sallallahu alaihi wasallam bal mo kan ki mabala o ye bid'a dole o do fana yimi o senfe a fatula dugo mina yani olu ba déplacer olu be seli do ka kan ye kasoro ka lado avion kono wonma ka lado mobile kono abeta la yoro mina fana na selu fana ta seli gore ka kan dugo sigata la ni cité ciden tagabolo ye sallallahu alaihi wasallam ka to sunna ko ole kan ani ki ka ko ke ka ben ciden ta ma sallallahu alaihi wasallam ole be ke sababu Allah taala be hinala la yini daga ko duniya be sella kanga la yini ye seli kala ka ke chola min ka Allah taala ni duniya be sella ka na ma ke ka be ala tama o te funya bamba otoma nga ni seli kala ka ke chola ciden kan kara mina sallallahu alaihi wasallam ya longa fo ko be na falasi ama ani o herebe sama ciden sallallahu alaihi wasallam asilla nafigi do kan ka do ko ye nga Allah taala ma yafa oluma ciden rafana bena ka bo uma ka foka ye do ke nafigi ina fala ko nyamma istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marra falan yaghfir Allah lahum Allah taala ko ciden sallallahu alaihi wasallam mo ka nafigi yalla mi bolo na de ye yulum kafare ko ye na rafana de kana yulum kafare ko ye al nazo ka Allah dal sha biurum la kala yafa ma ala tana yafa ma o to fe ba lo la ka fo ni be fa ka yafa ni bamba to ya ka ke chola Allah taala ka min la daga ye me ka ko ke ko jama kolo walma mo kolo walma ka ke waso bole ina fo duniya laban sugu ya shama be nyamma selebe kala ka o photo be tala ko jense jamba be tala bla o photo be tala ko jense shama be ani ala ko yoro kaja nyona o to fa mi sunna e wole ka fo mo fatula yoro mina kan ka sutra o yoro la sugu ya fana kan ka la teria abo nyama fana mo be olu be selaka mi e do bona da ile be se ka do kai do sharti te ka ke selaka abe se ka do ka yorbe be se ka do ka ikelen kana franyon ka go do ke e kana franyon ka silike be do ke na so be kala ala le koson nga na so be kala ka ko mo ya lo wala mo ya fo ya lo ka fo ko kala mo koson ala tala makotola ni mo min fana fatula e ka lo ka ko kafirlo atila mo ka kafiri ala ngana men lo e kana do ko tikla mo e kana seli o tikla mo fana ka wato asili te kan mo ka o ye mo sala kafir yaka ina fala da ko yamma wala tusalli ala ahadin minhum mata abada wala taqum ala qabri innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu wa hum fasiqun Allah da ko cide sallallahu alaihi wasallam akoni nafiki no nga mo kan nafiki ya fina ani ni kafir no ikana seli o fuika a fen sala ikana so ka seli a fuika ifa kana lo akabru dala ikana do ke aye kama soro Allah taala te yafa o mo kafir ala Allah taala mo fana fatula koto fasigu ya saraka ani koto kafir ya saraka ciden ga watila sallallahu alaihi wasallam jado fatula nafigi tuno e fama ko Abdullah ibn Ubay ibn Salul o fatu min kala ciden wolila sallallahu alaihi wasallam kay ta silaka to anamina ciden nanallo abe silaka ay fe ka sili aka Omar radiyallahu ta'ala an aleka cire hakilla somi sallallahu alaihi wasallam ako cire ma sallallahu alaihi wasallam ko yala kibe sinin nin cen kan ala jugu kata soro aka ma jugu shama fo islama yamani lonte men la ka cire hakilla jigo dowla sallallahu alaihi wasallam kamanga ira cire na sallallahu alaihi wasallam ka fo Allah ta'ala ko ma istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum ke kafar taranyini ka woye ani kana kafar taranyini ko ye ko flafin ka be kaka Allah ta'ala tana yafa oma o kami gala ciden yelela sallallahu alaihi wasallam ako Umar ma keta ko fenye kantu to bana mina kunya na shaya Umar ka kunya la shaya ciden ma sallallahu alaihi wasallam ciden ko ma ko Allah taala ka mbla ko flale kala ako istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum ke ka faratara nyinin ka we wal me kana koy alama ko kana ke ako kunya ka wal man kana ke akonga ninga ko yesha biurun la kala tana ya foma ciden go sallallahu alaihi wasallam kon ne tunga longa fo ninga do fara biurun la ka ya fa beke kontu la do fara wokan ni mara ka ko ciden sallallahu alaihi wasallam adu sukuntu kan amiriyatun kan atuman na daga fo Allah taala hina amantola nga kunya do le bato hina do te se kamina ima odo imi we nafiriya ani odo imi we flanga fiya ani kafiriya utoni ayan bayra naga fo Allah taala ko mi gawla to salli ala ahli minum mata abada onanyo onao bayra naga fo mo manga ka seli kafiri suka ani mo manga ka seli nafiri suka ni mo manga kafiri Allah ngana mi ani no ani flanga fiya Allah ngana mi ani lo cire sallallahu alaihi wasallam abin wacha fatum gala mi ali fai
yana be sa ciden ka frebe ga be se ka do silamaya la nyamima nga Abu Jahal na Abdullah ibn Umayya wolu tun sigin ba da fe ni ciden ka magaya fa ko la ilaha illallah wolu ba fa na ko yala ke be son gi fa ka dina korote wa no e joba to dina yi o tolo la fo cena na sa kafiriya la amma son ka tubi amma son ka do silamaya la ciden ko sallallahu alaihi wasallam amma wallah la astaghfiranna lak ma lam unha ank ciden ko sallallahu alaihi wasallam ko mina kafara taranyini gayye mina Allah ta'ala dalenga ya fahima madama Allah man ben ka boma wa kam ngala Allah ta'ala ka ayala jigi ma kana lin nabiy wal ladhina amanu an yastaghfiru lil mushrikeen walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim Allah ta'ala ko katita ciden atida annabi nyumai ani mo mulli menana te daga oluye we kafara taranyini ga mushriku ye flanga fuye mo min sala flanga fuya ka ate daga fiyo ye Allah ta'ala dali alayya fawma alna soro kan masuru ya modolo jangata langana miyanin kofoye ani langana miyanin kofoye ka foko ye jahannama dungoye ni mo min sala flanga fuya ka alna soro fachole kana do kai ni mo min sala flanga fuya ka alna soro bamsole kana do kai o koso ni kan masuru ya modo be mime flanga fuya ka ye frebe ka be se ka tubi nyamima ka flanga fuya dabla yani saya be ka gani saya ka soro ka ta soro be flanga fuya ka alna soro yolo balo ate daga ye do kai ni ka do kai be julmu soro ifana ka do kai do teminama koso selite ke ka afrika seli fana tege na fike ka mo mi gal na fiya langana menlo seli fana tege flanga fo fana ka Allah ta'ala ka Ibrahim ka kisa fa alayhi salatu wassalam kayra ka foko Ibrahim ka tauhidu sabatino Ibrahim tu be ka do ke awlo fay bala ka do kai atunga lahiri da kamna do kai ngalaw ta'ala ko falamma tabayyana lahu annahu aduwwu lillah tabarra'a min inna Ibrahim la'awwahun halim Allah ta'ala ka ka foko tuma na min langana wala Ibrahim ay ka foko Ibrahim fay ala juwe Ibrahim ki kono afabulu amma do kai tu afaje fatulun ko fe akallum ga ko jahannama delo amma do kai bayina na ka fo ku diala Allah ta'ala nyanyama ni iwolo ba salaf langa fo ya ka fo ita furun jahannama ma na so Allah to mina hina mo godo fajela na so Allah to mina hina mo godo fajela tikla mo place koso ana tikla mo lohroma koso Allah ta'ala yoro kata so fajela sala kafiriya ka Allah to mina hina Ibrahim fajela alayhi salatu wassalam Allah ko Ibrahim ma takhadha Allah Ibrahim khalila Allah ta'ala ka Ibrahim ka atiri nga obenata Allah ta'ala ma yafa Ibrahim fajema Ibrahim koso madama as-salaf langa fuyaka Ibrahim fa alayhi salatu wassalam alifana amadu ke afait wana mina allangena mayala ka foko ala julo usilim be kala su kan fana abekani jama sille kama do chiden ko lega sallallahu alaihi wasallam atu usilim kala su ka atuma kana ni jama sille atu mo la sili ale limamu ye mo be sili ako ina fani sahaba fana to sula silo fana to la silla unyalima kideno ko sallallahu alaihi wasallam sallu kama raitumunu salli kay sili ina fay kane mesella nyamma siden sella nyamma sallallahu alaihi wasallam ole ka sili jama boloma suka miye ka sila kan kelingele anna nasra do wala ka foko sahaba fana ko ke ko silla kiden kan sallallahu alaihi wasallam to wana mina afatula nga ante ka barakola kama sura be maka kelema usanado yarala so soluwe asanado tokola al nasra fana sabatila minana ka bo kiden yoro sallallahu alaihi wasallam ame baraka ola na so flama se ka faranyonga kama so do be se ka sahaba ka jiyali kiden fana place ko son sallallahu alaihi wasallam ko do be se ka kere kiden ga kunya la sallallahu alaihi wasallam minte ka to tala loko son selibe ka su kan jama bolo le ka mowote seli su kan kelingele o jama seli fana o jama be soro ni mo sabai ni mo saba sella su min ka abe jate ina fo jama sella o su to ka sawe ka Talha radiyallahu ta'ala ale ka ciden wole kata seli do kan fo ko Umair ibn Abi Talha dinka ciden sallallahu alaihi wasallam asemin kalai asella kan ale yere ani Abu Talha miye den fay ani o bamso o fana lon be o kofay ciden sella kan sallallahu alaihi wasallam o mo sabale sella kan yoro lay o bayna ka fako jama seli be se ka ni mo sabay ni mo saba sur la ka seli sumiga abe jate ka fako jama sella o suka ngani mo saba be seli suka na be che limam metime nyefe flabi lonyon da fe kofe ngani che flalo ani muso kele che betime limam metime nyefe
cɛ b'i lɔ a kɔfɛ muso fana b'i lɔ o kɔfɛ tuma min na ciden sela ni den ka sallallahu alaihi wasallam ciden ale k'i lɔ Abu Talha k'i lɔ ciden kɔfɛ sallallahu alaihi wasallam ciden lɔ la ɲɛfɛ Abu Talha lɔ la ciden kɔfɛ sallallahu alaihi wasallam muso min fana b'o ye ni o ye denba ye o fana lɔ la Abu Talha kɔfɛ nka tuma ni jama siyala o le kaɲi o le fana nafa ka bɔ su kan i n'a fɔ Imam Muslim rahimahullah ale ka lakale ɲɛma ko ciden ka yira sallallahu alaihi wasallam ma min mayyitin tusalli alayhi ummah min almuslimin yablughuna mi'a kullun yashfa'una la illa shufi'a fi ciden ka yira sallallahu alaihi wasallam ako susu ni silama jamakuru sella kan jamakuru bɛ mɔgɔ 100 bɔ o bɛɛ bɛ sunnali donna a ye o bɛɛ bɛ ala dala ko ala yafama su seli bɛ kɛla sunnali seli lo o bɛɛ bɛ ala dala ko ala yafama o bɛɛ bɛ sunnali dɔ la ye ala tala bɛ olu ka sunnali mina suma banbagatɔ ma madama masa filan ka fɔ yani kafiriya kan o b'a yira k'a fɔ tuma ni jama siyala o le kaɲi o le fana kanuni lo diyagoya tɛ k'a fɔ k'a ye se 100 ala ma se 100 ma ni muminu bɛrɛbɛrɛ lo tawhidotigiw lo k'ale minɛ sabatini lo o ni filangabiya cɛ ka jan ɲɔgɔn na yafa bɛ se ka kɛ suma hali n'a sɔrɔ a ma se mɔgɔ 100 ma ciden ka yira sallallahu alaihi wasallam ma min rajulin muslimin yamut fa yaqumu ala janazati 40 rajula la yushrikuna billahi shay'an illa shafa'ahum Allah fi ciden ka yira sallallahu alaihi wasallam ako ni silama fatula ni cɛ 40 sɔrɔla mɔgɔ 40 sɔrɔla m'o tɛ filan ka fɔ ala ta'ala ma ɲasima filan ka fɔ miskala zarati to donina n'o mɔgɔ 40 sɔrɔla ka seli mɔgɔ kan ka seli silama so kan ala ta'ala bɛ yafa o tigilamɔgɔ ma ani ala ta'ala bɛ o ka solinali mina o tigilamɔgɔ ye kosɔn a kanuni lo ka fɔ ni banni kɛla mɔgɔ mun ala n'o ka tawhidu la n'o ka tawhidu sabatini lo a y'a jija olu ye sariya seliyɔrɔ la su kan kama sɔrɔ o jama suya ala ta'ala mako b'o de la kana kɛ jama min ye filangafo ye jama min ye jɛnatɔgɔ welelaw ye jama min ye malakatɔ zikirlaw ye jama min ye fɛn wɛrɛ welebaga min ta ala ta'ala o jama suya kana seli ka su kan o ka fisa ka tɛmɛ olu ye sela kan a kana kɛ bida mɔgɔw fana ye a kana kɛ taabolo wɛrɛw ye min tɛ ciden taabolo ye sallallahu alaihi wasallam ye nata mɔgɔ ɲumanw la hali o kɛla mɔgɔ 40 ye o bɛ wasa kɛ n'a fana siyala fana dɔ bɛ fara hɛrɛ kan ni mɔgɔ nana siya dɔɔni hali n'a sɔrɔ a ma mɔgɔ 10 bɔ a y'a jija ka safa kɛ safa 3 ye ni safa kɛla 3 o le kaɲi hali n'a sɔrɔ jama ma siya don dɔ ciden selila sallallahu alaihi wasallam ka taa sɔrɔ mɔgɔ 7 b'a kɔ o ka kɛ safa 3 ye mɔgɔ 3 la safa fɔlɔ la mɔgɔ 2 la o kɔfɛ mɔgɔ 2 la o kɔfɛ o to fɛ ni safa kɛla a kana dɔgɔya ka tɛmɛ 3 kan o fana kanuni lo a b'o ɲama fana ni mɔgɔ 2 lo ni mɔgɔ 2 bɛna seli su kan min fana kanuni lo o bɛ lɔ ɲɔgɔn kɔfɛ o tɛ lɔ ɲɔgɔn dafɛ i n'a fɔ seli farida bɛ kɛla ɲami ma limamu bɛ lɔ a tɔ kelen bɛ lɔ a kɔfɛ o ye su seli kɛɲa dɔ ye ani o ye faranfasiyali dɔ ye min bɛ sɔrɔ su seli ani faridaw cɛ ni mɔgɔ 2 bɛ seli farida la o bɛ lɔ ɲɔgɔn dafɛle nka ni su seli lo limamu bɛ lɔ dɔɔni bɛ lɔ a kɔfɛ n'o 2 lo bɛ seli ten ni muso lo muso fana bɛ lɔ cɛ kɔfɛ i n'a fɔ o fɔ tɛmɛna ɲami ma a b'o tɔ la ka hadisa la ni seli bɛ kɛla jama le kan kɔrɔ min ni su siyala seli bɛ kɛla o bɛɛ ka yɔrɔ kelen na o bɛɛ bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka seli kelen kɛ o kan o bɛ bila ɲɔgɔn kɔfɛ ka taa kɔrɔn fanfɛla la nka ni cɛ ni muso lo cɛw le bɛ masurunya limamu na ka muso bila olu kɔfɛ k'o bɛɛ dakanya cogo la ka sɔrɔ sira ka seli k'o bɛɛ kan seli ko kelen na ni denmisɛnnin ni muso fana lo ni seli bɛ kɛla denmisɛnnin dɔ kan ni muso dɔ ɲɔgɔn fɛ denmisɛnnin fana bɛ masurunya limamu na ka muso fana bila o kɔfɛ i n'a fɔ ni cɛ ni seli bɛ kɛ cɛ ni muso ka ɲɛma cɛ bɛ masurunya limamu na ka muso bila a kɔfɛ basi fana t'a la k'a fɔ ko seli bɛ kɛ su kelen bɛ kɛ dana n'o fana kɛla basi t'a la o kɔrɔ min ni jama fatula ɲɔgɔn fɛ walima ni su sɛmɛ na ɲɔgɔn fɛ seli bɛ se ka kɛ a kelen bɛ kɛ dana o sabatila ka bɔ ciden ka hadisa dɔ la sallallahu alaihi wasallam i n'a fɔ a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan fana ka seliw ka ɲɔgɔn fɛ fana basi fana t'o la nin bɛɛ nana ka bɔ ciden yɔrɔ sallallahu alaihi wasallam ciden dɔ kɛla sallallahu alaihi wasallam yɔrɔ dɔ kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ ye fɔ ma ko musalla o tɛ misiri kɔnɔ la ye o misiri kɔkanna dɔ ye n'o tun bɛ seli su kan su tun bɛ taa o yɔrɔ la seli bɛ taa k'a kan o yɔrɔ tɔgɔ la ye i n'a fɔ o tun bɛ seli kɛnɛ bɔ o yɔrɔ la ye o yɔrɔ nin fɔ ma ko musalla o le kosɔn min kanuni lo o le k'a fɔ ka seli kɛ su kan misiri kɔ kan nka basi fana t'a la ka k'a kan misiri kɔnɔ
ina fa ba Aisha radiyallahu ta'ala anha alayka Allah kalanyam makafo ko ciren sallallahu alaihi wasallam asella Suhail ibn Bayda ana bale mace asella uflaka misri kono ina fa Imam Muslim ka Allah kalanyam rahimahullah bana ka ko basita ka fo seli ke suka misri kono basitola nga min kan ka ke ani min ka shia ani ciren ga min ka kala shaya sallallahu alaihi wasallam ole ka sela ka misri ko kan yorola yoro min laben be jama seli kama ni o sel den boy ani ni sanji seli be kala ka sanji ni arawo dara fa jila jo selu be kay romola ani su seli yoro e fama ko musalla ni o yoro sorola ka seli su kan kenema misri ko kan ole kanonelo gano yoro ma soro basite seli ka kan misri kono nga te daga seli ka kan kabru ni nyonche kono mi akana tane kabru la katabla kabru ni nyonche ka sela kan roto la kiden sallallahu alaihi wasallam akan ben ka bo o seli su yama kama to kiden sallallahu alaihi wasallam akan ben ka bo seli yoro kema kabru e walma kabru kema seli yoro e ko sa te daga suyedo kabru kono ina fa te daga misri lo kabru ma nyamima ni selbe ka suka na soro chela mogolo selbe kala mom ga na soro chelo limamu be lo akunyan fanfe ani adisilan fanfe koremi asanfelan fanfe limam be lo o fanfe lala be se ka lo akuna akungolo fanfe lala walma be se ka lo adisi fanfe lala nga mi musula moy limam be lo o chema yoro la abe lo a chema chela ka seli kaka o lo chogola o senfesa seli bena ke aka o seli ke watila limam be kibarun nani le fili nadi ala bisika ke loru nadi ala bisika ke woro bisika ke urumbla foka se kono noma nimbena na ka bo chire sallallahu alaihi wasallam aka kibaro kono do fili doka sahaba fana ko nyonke nga kaminga kala shawi nani basi tala ka fo bisika ke loru wal me bisika shia ka to ka foka se kono noma o senfa fana kibaro folo fili to ibu bolo fila korota ina fo iba korota la seli la nyamima ni be seli ke ba korota nyamima bi bolo fila korota o nyakele ma kibaro folo fili watila to manamina ni ki bolo fili ka kibaro fili ki bolo korota ibe so saka kinin bolo bla numa bolo ka ina fo iba ka seli la nyamima kinin bolo ibo bla numa bolo ka kabla bolo koka ni o yetega koka na e ani kabla bolo kalanga ani ibolo ka fila ni nyonche ina fo o lonbe seli kala nyamima ibe so sidan kabla idisi ka walma edisi ni konobara chelala ni bano lebe fatiha karan nadi ya lebe sura do laka ni bana fatiha karana basi de kafo ye sura do laka ulu sabat laka bo chirin sallallahu alaihi wasallam o karon fana be ke duwona nga ka allabo tuma kelinglen do la walma moyi ikaran kame tuma kelinglen do la basi fana to la ni benna ka bo chirin sallallahu alaihi wasallam lono ibn abbas radiyallahu ta'ala an asilla aka sura do labo kenema naka karando labo kenema to manamna seribana ako mo makon ko kele abese ka akala manyamima otuma ibn abbas mai ka ko be siriche nga chiden ko to min kala sallallahu alaihi wasallam o ye ka kama jigana e ko so ye kama ji asilto ngani mom ga kana boto ma kelengele anta fonga tilamo ka ko juke na banu la be ki woro flana fili ni o Allah ko flana e ni o filla wati mina be soli ka chidin ka sallallahu alaihi wasallam soli min kabzani soli be wole salatul ibrahimiyya na banu la be kibaro sabana fili o kibaro mu bena fili folo ni filana ko fe dole be krekere suye ina fo chidin ka nyabaro nyamma sallallahu alaihi wasallam o do no fana akecho kasha ana kenya kasha ado saballa ka chidin sallallahu alaihi wasallam o do mi allahumma ighfir lahu warhamhu وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من خطاياه كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجه وأدخله الجنة وأعيذه من عذاب القبر ومن عذاب النار ويأدعو سغيادو من نكبوشين رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام
ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان اللهم لا تحرمنا أجره ولا تضلنا بعده وفناي أدعو برفنا بي اللهم عبدك وابن أمتك احتاج إلى رحمتك وأنت غني عن عذابه إن كان محسنا فزد في حسناته وإن كان مسيئا فتجاوز عنه ibanu nabe do ke do mun dialiye din besal la ka bokine sallallahu alaihi wasallam no begbole alima allahumma ighfir lahu warhamhu allahumma ighfir lahu warhamhu ibo fona so chelo na naso musolo allahumma ighfir laha warhamha tumanam na nika kibarul laban fili na delebe salamu bla ikana do goreke na refna delebe do ke akofe kasoka salamu bla o salamu bla to Yusika ka salamu kelen salamu alaikum wa rahmatullah ibe danguma ikini bulu fe ni mom fana ka shiyan fly basito la Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala an alaka ida ka ko salla rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala janaza fakabbara alaiha arba'an wa sallama taslimatan wahida ako chirin sallallahu alaihi wasallam asalla sudoka ka kibaro flishan nani ka salamu ko kelimla wara ka ko be saka salamu ko kelima nga anana hadisa goro le na fa Abdullah ibn Mas'ud ka hadisa radiyallahu ta'ala an min ba be fam yo la ka fa ko salamu fana be se ka bila salamu ko filala wati do be selimanga ka su ka wati ulula cikin sallallahu alaihi wasallam kan ben ka bo selima su ka wati ani sudun wati o folo wana mina tele be bola tele bo wati kana seli su ka wati foto mana ni tele bola ka korota doni abonya mafana seli fana magben okore me tele sala sanche man la wati mina seli fana surunyani kojugo seli manga ka su ka o wati kelen fana na ya sabana we to mana mina tele be nin kabbe ni tele kabbe nin damna kaba seli manga ka su ka o wati olula su fana manga ka do o wati olula ono e kitila ka fonu e mi e su seli kiti o wati kelen fana muso fana be se ka seli suka ni muso kala seli rolay olu be se ka seli suka na asoro be seli boloma kunya do be mo kan ke ra rasul o mana ka wachini sallallahu alaihi wasallam mo do lamina ni subla la yani selbe kaka o be ni mo do ye folon ko a chele yo walma muso yo walma abadima walma mo do otula mo be na kuma ka fa kabin karsabe ka furu kono aman tonyo amakuma bakate kana tando walma kana kando fo walma kana bakon ya falama o be ma ya famo nyo mo be kalawe ko te chiden ta abule sallallahu alaihi wasallam chiden to maka ka fo ni subla la bin galike ka fa furu chayna fo kana ya fanyi ni walma kana kuma walma ka mo do wole ko tigla mo na fo kana dante galike dante gali roto ye kuma roto ye wajoli roto ye fo ite we fembe droka selaka chiden sallallahu alaihi wasallam to madara to yin galike ko yala ko julubala wa o kala ko ya damnana na fula ko julubala te selaka foni mo sor la min ko abena julu sara nga ko fa ko dabla kama sor ne julu kala mo na ne sebale ra re bo sara o to fa yin kala roto ye kuma mbe folo ye ka foni mo ga julubala yeta karsa fe o fo roto yo o be fo to mana mina ni mo be subonda no fo ro baila walma yoro la yera ka yoro milo me subla ni ko fa ka ban jama ken ko ga safata kuma godate to min be ka sele aka ina fo wonna ka bacine yoro nyamma sallallahu alaihi wasallam ija ka to sunna ko ka kunya kelengele bela wala kapsa ima bo bidala wallahu ta'ala alam to kan ni galike ko jalala kitibeti o jalala me kala ni chiden ta abulote sallallahu alaihi wasallam alla yine miye ka modo faranyo ka wati ke o be ka bona wal mo be ka yon ka yoro dola karamo jabo kara qur'ana la no tele dano na ban wati mina we jala modo siri o kuna jama be sharia o ma o feme ka fen bunyaniye o bolo ani o jala mo be ka fen suya do yo o bolo ani o be ka fen o lon be feme ma kayra ka fono be kuna imanga kanika ona nyona o kiden ta abule sallallahu alaihi wasallam mu ka ke o do ba fula ka ke ku yemi ko folo mo ka ke ko lutuma kala ni mo mbana korona drosila wal ni mo mbana korona karana korona drosite ni mo mbana korona karana ka be siri otigla mo kuna wal mana bana tafsiro kala ka tigla mo la sala ala wata lanye ko tuma bana hakili kala wajala mo gola abi mabo ala sosola ani abi sala ala nye mo fa ko mo kana la sala ala yani jala mo ye
no da be jalamo ba kuna ka Allah soso kana bana be jalamo da kuna ikan ka sala lanya le wati be mo nyambela mo nyandra yesla lanya jalamo bi kuna jalamo ti kuna yesla lanya meni mo la slana alanya ni jalamo ye ni jalamo ba kuna wati da Allah soso ga ni jalamo ba la kuna ba la soke wala ko son fente min kan ka ke ani atayoro yera fana yana tate ado be jamakuru do luba ke tirewon fla wal makaro kale be bona utata jama sella ani ko shama be teme oka ani no bola fana be kan mo suya do jama yakoro barate islama kan ka min kan ke mabala kilen ta bulute sallallahu alaihi wasallam bidalu wallahu ta'ala alam doka ni galike ko selji watila ikan ka bolo koli damna yoro jumalima iba damna tega kono la ma kata no koruna ni ka jike tega kono iba damna yoro mai ki tega ko ki bolo ko kata se ino koruma ka o fana lado ibolo kono abe ko chugula wallahu ta'ala alam doka yin galike ko muso kono ma kan ga do jumole ke kala sheya do krekre mana ka bo cire sallallahu alaihi wasallam do be kan do krekre mana ka ko muso kono ma bo ke krekre bo ma ka be kono ma yama ibe se ka do so ya be ke iba law tala wole chugula min la daga nindo o do be fen be ke do yo be kan do krekre ntala wallahu ta'ala alam doka yin galike koni dugumo faranyonga ka saraka bo ko yala kulu rebe se ka saraka do mo amma fana jama'i faranyonga ka saraka bo nin chola ciren ta abulate sallallahu alaihi wasallam mo shama bebi wati dollon bo bulo sangono no wati sila bebe nyon soro to ko no village la ka saraka do bo o saraka suya te ciren ka saraka ye sallallahu alaihi wasallam ani ciren ta abulate sallallahu alaihi wasallam ni saraka bo lo bola saraka kan ga bo nya mo lo lonilo dia wete ka wakay war faranyonga ga be saraka bo ibe mo la su saraka bo lati me kana va ko beena ni keme fla me saraka bo la mo la su saraka bo ina fo cirenga mo la so la nyamma sallallahu alaihi wasallam fo na so be ka saraka dim mo do lima mo do be kere bo woti la mo ma ko bala e sa ka fo mo ina ni keme fla ya ma di karsama no faranyonga be dama walma saraka yerete me ma ko be abe fa ka nyon la su war bo la ka ko do ke ina fa ka misri do la fa ka ko do ke ibe jamal la su war bo la ka be o ma mena saraka bo do ko no ka wati do kere jama ina fa yonga ko ke wote saraka bo chwe kine kan karamina sallallahu alaihi wasallam otuma fo saraka suya no bola na yiko duma ma saraka do moye na fana ma saraka boye ay ka worimbo ay ka invitation ke ani ka ni sodiya ke ni do ba fo ko hafla ay ko le ke ka dominike wote saraka bo chwe kine kan karamina sallallahu alaihi wasallam bal ole be ke soye ka do fra dugo to kan kofe ani ole do fra kungo yakan kama soro ko kuma be cidenta ma sallallahu alaihi wasallam o te sababa ye wallahu ta'ala alam